Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyaj Foom has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj pab plooj ntshis xwb rov qab txhua lub caij lub nyoog tuaj muab tej xov xwm coj los mus tham saib muaj dab tsi tshwm sim nyob rau ntawm ntu lub qab nplab ntawm no. Hnub no ces ze ze rau Labor Day ces tuab neeg kuj busy mus rau ub rau no kawg nkaus li. Txawm yog li ntawd los xij peb cov kws tab tom tsav tsheb es mus rau lwm lub nroog los tab tom mus saib tej kwv tij neej tsa los sawv daws maj maj hmoov maj maj luag. Txhua txhua xyoo lub caij no mas cov tsheb tawm tuaj mus ncig teb ncig chaw coob heev hab muaj tsheb sib nraus ntau kawg li. Ces xyoo no los leej twg tseem yuav tawm huv vaj huv tsev mus los ceev faj hab os na. Xov xwm hnub no kag no ces kuv yuav muab tej nyuag xov xwm has ntawm teb chaws Amelikas no ua ntu quas zus lug mus rau txawv teb chaws ces kuv coj peb mus xaus rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Hnub no ces maj maj heev rau yog holiday ces kuv kuj yuav muab tsis ntau pes tsawg na. Txawm yog li ntawd los mej rau hauv kuv sab ntev nrug kuv koom hab nrhav xov xwm yog ib qho nyuaj kawg nkaus li, nrhav tau lawm los kuj tsis muaj lub sij hawm yuav lug mus has. Ces thaum kuv yeej muab tau xov xwm ntau ntau kawg li lawm los txug lub caij nyoog kuv tuaj has xov xwm ces lub caij ntawd kuv cia li busy kawg lawm lauj, tsis muaj lwm yam taab kaum lawm kag lawm ces kuv cia li lug tuaj mus has tsis tau li. Kuv khuv xim ntau zag mas kuv khuv xim kawg li rau qhov tas muaj tej yam mas zoo zoo coj lug mus tham rau peb sawv daws no kawg, tab sis cia li dlhau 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 lawm ces hnub tshab ces tawm cov tshab, hnub tshab tawm cov tshab ces feej has cov tshab ua ntu quas zus lawm xwb. Xov xwm kuv has nyob rau tim tsev txawb rau VOA los yog BBC News kuv has tawm li no, peb cov kws caum caum xov xwm ces mej yeej paub lawm has tas Marco Rubio kws yog senator kws thaum ub tab lug campaign lug mus sib tw ua nom nyob rau nram Florida hab yawg Chris Smith ob tug, yog ob tug tau raug xaiv coj lug mus caum txug cov teeb meem nyob rau peg lub teb chaws Suav, xws li lub teb chaws Suav ntawd feem nteg cov yogurt coj mus kaw xws li cov txiv neej mas coob heev, tsheej kaum phav phav tug puab coj mus kaw rau hauv camp xwb. Muaj ntau ntau zag puab kuj dlaag has tas puab tus hlub tus tshuav tseem nyob, tab sis cov yogurt puab raug ntes lawm ces tus tig moom ces cia li lawm li lawm ces tsis rov qaab lug li lawm. Yog li tom qaab kws ob tug tau lug mus sau cov report txug Suav tau tsim txom cov yogurt, cov txiv neej tau raug mus kaw lawm. Ob tug kuj tau coj cov tswv yim hab cov qhob mus coj lug mus rua huv ib paab pawg cov xab phas lug mus tawm ib lub tswv yim has tas yuav li cas thiaj li txwv txav tau Suav. Thaum puab lug sab laj coob coob ces puab kuj lug tawm ib lub tswv yim, puab sau ib rab ntawv mus rua ntawm tus President Donald Trump hab huv กระทรวงการเงิน has tas kom yuav tsum tau txwv txav cov nom tswv hab cov nom tswv kws nplua nuj muaj txag nyob pem lub teb chaws Suav, es puab muaj vaj muaj tsev rua txawv teb chaws hab puab muaj nyaj muaj txaj es muab coj mus tso rua txawv teb chaws lawm yuav tau muab tej no txwv txav rau qhov lub teb chaws Suav ntawd cov nom tswv yeej tsis ncaj ncees hlo li, tau coj cov yogurt ntawd mus kaw hab coj mus qha coj mus tsim txom, ces coob tug kuj tsis rov qaab lug pum puab tsev tuab neeg hlo li lawm. Coob tug cia li raug ab lam rua lub tsim tuag, coob tug puab cia li muab tsim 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 tuag li lawm. Nws mas cov nuav mas nyob rua huv rab kev li kev cai Suav tub lug mus xees txhas nyas nyob rua lub koom UN has tas Suav yuav coj ncaj coj ncees no ces cov nuav yog ib co ntseeg Muslim hab ib co yogurt, ces puab xaav kom cov yogurt no tu noob tu tsaav, puab txhob has puab cov lug hab txhob coj puab cov hij khoom pab pes nis txhob npug qhov muag no los mas. Ces cov nuav tsis pub kom puab has puab cov lug, nyeem puab cov ntawv, has puab cov pab vaj lug lug mus rua has puab cov lug, hu nkauj puab cov lug tej ntawd ces tau qaug nom tswv Suav ces nom tswv Suav kuj tau muab cov paub tab coj mus kawm kev cai koom saj taag huv tub quas si li lawm. Ces yog li ntawd Amelikas tab tom yuav lug nrhav lub nom tswv yim yuav ua li cas thiaj li yuav rau txim tau rua cov Suav, kuv yog cov thawj coj nyob pem lub teb chaws Suav, puab kuj tsis tau has tas yog leej twg tus twg hab yuav ua li cas, tab sis yam Amelikas muaj feem xyuam yuav txav tau ces Amelikas yuav txav, tab sis President Donald Trump hab kuv kab xuas kas nws hu puab kuj tsis tau has li cas tawm tuaj mus lawm hab na. Ces peb mam tau qab tau lug mus ntxiv saib yuav ua li cas os. Qhov xov xwm txuas ntawm nuav tuaj mus nyob rau ntawm lub teb chaws Russia, mas lub teb chaws Russia tus tiv thaiv teb chaws kuj has tawm li nuav nyob rau Moscow tawm tuaj has tas zag nuav puab yuav lug mus khaav puab cov txuj kum tiv thaiv lub teb chaws Russia, puab yuav siv li 300 phaav tus thab ham coj lug mus exercise los yog has tas yuav siv 1000 lub nyoob hoom ua rog ntawd yaab nruab xyoo nruab ntug, sim saib nws zoo li cas, khaav rau Amelikas paub has tas puab mas ci keej kawg nkaus nyob rau sab nqaab teb yuav tuaj ntawm lub teb chaws Russia. Tuaj lub caij nyoog ntawd ces Suav los Suav yuav koom tes nrug lub teb chaws Russia ntawd coj lug mus kaum pam tub yam nkaus nyob rau ntawm lub 9 hlis ntuj vas thib 11 txug ncu vas thib 15 2018 ntawd nuav ces lub teb chaws Suav yuav lug kaum npas ces Suav kuj hnov lub teb chaws Russia yuav lug kaum npas ces Suav tas ok, ua li ntawd ces Suav kuj yuav tuaj mus koom tes hab yuav tuaj hwm tub rog ua ke nrug lub teb chaws Russia khaav puab tej txuj ci tub yam nkaus. Rau lub caij nyoog ntawd ces puab kuj yuav caw Shinzo Abe kws yog Nyij Pooj tug Prime Minister moog rua ntawm Moscow ntawd tub yam nkaus. Ua rau Moscow, Nyij Pooj kuj yuav tsis txaus sab txug tej yam kws txhob twm yuav lug ua li ntawd rau qhov Nyij Pooj hab lub teb chaws Russia ob tug yeej ib txwm yog yeeb ncuab lawm, rau qhov has tas lub teb chaws Russia tau txeeb cov koom pov txwv kws nyob npuab sab ntawm Russia ntawd ntau lub, 80 feem pua cov tuab neeg nyob rau huv puav leej has lug Nyij Pooj hab yog tuab neeg Nyij Pooj, tab sis cia li dlhau mus ua Russia li nrag tus lawm hab tsis hum txug naj nub nwg nuav hlo li. Ces Russia kuj tsis kam muab cov koom pov txwv ntawd rov qaab li. Ces yog nuav yog kev kws sib phiv na, koj ib tug txeeb ib tug li cas txeeb cas aav ces txuj kev sib phiv ntawd no ces yuav sib phiv ua ntu quas zug moog. Xov xwm kuv has li ntawm nuav txuas ntxiv Mike Pompeo kws Donald Trump yeej txwv tsis pub moog rau ntawm qaum teb tsam ib ntsis yuav poob lub caij lub nyoog hab xiam lub sij hawm, vim has tas nyob rau ntawm qaum teb ntawd zoo nkaus li puab ua tsis caj tsis tuag no los mas tsis zoo li raab kev xa nyas nyob rau nrag lub teb chaws Singapore tawm lub 6 hli ntuj vas thib 28 taag lug ua lawm. Ces tam sim nuav ces Donald Trump has tas txhob maj moog no mas txhob maj moog cas tog saib saib li cas rau qhov lub teb chaws Suav pauv, lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd pauv qeeb heev li. Mas tom ntej tom u nuav ces Kaus Lim qab teb hab Amelikas yuav tau rov qaab lug moog hwm tub rog li qub, rau qhov qhov nuav Kaus Lim qaum teb nuav tau kev txhawb nqa lug ntawm lub teb chaws Suav, ces kuj xaa nyag xaa khoom xaa roj xaa oil xwb. Tag tag ces nyob rau raab kev li kev cai Suav hab Russia nrug rua tsib lub teb chaws luj tub loog muab tib has tas tuav loog txwv txav kev lag luam ntawm teb chaws Kaus Lim qaum teb li 90 feem pua. Tab sis Suav pheej nyag ua lag luam rua ntawm lub teb chaws Kaus Lim qaum teb, ces Kaus Lim qaum teb kuj pib rov qaab muaj noj muaj haus, nws tsis tu ncab tu ncuag li qub lawm. Ces zoo nkaus li Kaus Lim qaum teb pheej yuav rov qaab lug nyob foob pob plas ma nus, yuav rov qaab lug ua ICBM lug, yuav rov qaab lug moog ua ntau yam no ces Donald Trump mas tas zoo nkaus li Kaus Lim qaum teb ntawd nws tsis ua lawv li raab kev li kev cai. Yog li ntawd Kaus Lim qaab teb hab Amelikas yuav tau rov qaab lug moog hwm tub rog li qub li chaw tau ua sub txhad le. Seb qhov no yog ib qho twv has tas yog Kaus Lim qaum teb ntawd pheej tsis tsum tseg hab ua tsis lawv li raab kev li kev cai no ces yeej kawg has tas yuav tau rov qaab ua nyaum nyaum li qub xwb mas txhad li yus yeej no mas yog tso nws xoob lawm ces Suav hab Russia pheej nyag xaa ub xaa no tuaj moog rua ntawm Kaus Lim qaum teb. Ces Kaus Lim Qaum Teb muaj noj muaj haus tau ntau yam ntau tsav, ces Kaus Lim Qaum Teb kuj yog sib khiav Amelikas no los yog khiav Amelikas ntau ces yuav tsis tau noj hab yuav dlaag Amelikas ne, ces Donald Trump kuj xam yuav tsum ua lwm yaam coj los mus twv hab na. Ces tam sim no nyob tuav huv Kaus Lim Qaum Teb kom has tas, puab yeej ua lawv li rab kev li kev cai ntag, tab sis puab yuav maj mam ua, yuav maj mam siv lub sij hawm, nws tsis yooj yim li lub sab xav no los mas. Tab sis txuj kev has mos has lug ntawd ces ua rua peb tus president kuj nyaav sab hab lawm. Le ntawd ntshav sab ces yuav tsum tau, nws tsis pum kas kheej vais na tsis le no ces Mike Pompeo koj txhob moog rua pem Kaus Lim Qaum Teb, moog los yuav tsis tau qab hau xia xyauj hab, peb yuav moog thaab nws tus tsis, yus ua yus zaaj hab xwb no los mas. Txhua xwb kuv has le nuav txuas ntxiv nyob rua lub 34 ntu ICC ntawd mas Amelikas tsis yog ib tug member nyob rua huv, nyob rua Netherlands, lub teb chaws Iran mej cov caum kuv nag hmo ntawd no ces yeej has tas lub teb chaws Iran ntawd nwg tau nyob ib rab kham loob yug foob Amelikas txug rab kev li kev cai thaum 1951 es Amelikas nws tau lug xis txhaj nyas rua lub teb chaws Iran es yuav ua lag luam, lub teb chaws Iran yuav tsis txav lag luam, yuav pub teb chaws Iran ntawd muaj noj muaj haus no, tab sis thaum 1979 ntawd ces Jimmy Carter lug ua nom ntawd ces muaj kev tsis sib hum xeeb ces Amelikas hab teb chaws Iran ntawd ca le rau lug ua yeeb ncuab lawm, ib tug tsis hwm ib tug. Ces thaum xyoo 2015 Obama lug mus xis rab txhaj nyas kom rov qaab qheb kev rua lub teb chaws Iran ntawd kuam cov tuab neeg nuav them cov nqi roj kws tub rau xa moog rua txawv teb chaws lawm ntawd rov qaab moog rua Iran. Ces tom qaab ntawd ces Iran rov qaab nplua nuj lawm, muaj nyaj muaj txaj ces Iran kuj tau muab tej nyaj tej txaj nuav pab cov Houthi, lug pab rua cov teb chaws Syria moog rua Palestine lug, lug moog rua cov Hamas, lawv foob pob tuaj Israel lug. Le nuav ces nws txug rab kev li kev cai nyob rua xyoo 2015 yeej npoo tseg ca lawm has tas kuam lub teb chaws Iran ntawd tsis xob ua ib yaam dlaab quas tsim rua, xob ua mus txhawb nqaa laib tej nuav no mas. Tab sis lub teb chaws Iran ntawd yeej tsis nug has le ces tam sim nuav ces cov xwm txheej nuav thaum xyoo 2015 ntawd ces thaum lub caij nyoog tau kag President Donald Trump ces txhad le muab tej kev cai ntawd lawv moog tuaj qhov si ces tau qaug tam sim nuav puab cov nyaj poob peev tau, tsis muaj lag luam, nyaj los poob peev, muag tsis tau roj, tsis muaj dlej tsis muaj num ces tau chim sab heev le ces puab txhad le foob Amelikas. Tab sis tsis tau paub has tas roob plaub nuav yog has mus tus twg, Amelikas yeej tsis xom cai. Amelikas kuj tso tej tus lawyer mus defend tab sis nyob tsis muaj, yuav thaum kawg ces Amelikas yeej tsis care xwb ces taag le na, rau qhov tas tub tsis yog phooj ywg lawm ne, es yuav tej kev xa nyas ntawd tau qab hau lawm tsis mas yog phooj ywg mas txhad le tseem ceeb, tub tsis yog phooj ywg, yog yeeb ncuab lawm ces xa nyas no nws yuav siv tau na. Xa nyas no yog ua kom yog phooj ywg zoo xwb. Kov kuv xav na yog li ntawd ces txuj kev kws sib foob ntawm no mam li saib saib tom ntej no rau qhov yuav zoo li caag ntxiv. Thaum xwb has lug ntawm nuav ntxiv txawm tuaj moog hais tias thaum ib tag hmo nag hmo kag ntawd no ces Donald Trump kuj tau txais ib co xuv tuaj moog rua ntawm Donald Trump lub qhov chaw nyob ntawm tsev dlawb ntawd has tas Suav thaum lub xyoo 2016 kws taab tom xaiv nom xaiv tswv ntawm Bill Clinton hab Donald Trump puag no ces Suav tau hack Bill Clinton cov email li 3000 tawm qhov email ntawd ces Suav yeej hack hab tuaj pum taag nyaj taag huv tub quas si lawm no los mas. Ces thaum Donald Trump nov li ntawd ces Donald Trump kuj twist tawm tuaj moog ces ua rua Suav kuj has tas no, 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 peb tsis le paub has tas cov xwm txheej ko thaum xyoo 2016 Suav tau tuaj moog nyag pum cov email ntawd hlo li tsis lam paub li. Tom qab ntawd ces Suav kuj has tas tej no muaj yig tsis tseeb li no ces tom qab ntawd ces Donald Trump kuj has tas nws yuav tsum tso cov FBI los yog lug mus rau cov xas tas tsis plaub ntug Supreme Court tej ntawd yuav tsum tau los mus tau qaab tau lw, huv kab xuas nyuj tib tham tej ntawd yuav tsum los mus tau qaab tau lw txug tej xwm txheej kws tau tshwm sim. Yog li cas rau qhov no qhov tas yog li cas xyoo 2016 ntawd Suav rau qhov tuaj mus hack tau pum tej cov email. Yog li ntawd mas yog ib qho qhauj qheb kawg nkaus li Donald Trump thiaj li tweet li ntawd tawm tuaj mog. Ces peb mam taug lw mus ntxiv saib tej xwm txheej ntawd puas yuav muaj qab hau rau yav tom ntej, rau qhov tam sim Donald Trump xav xav sib ntsuag zug nrug lub teb chaws Suav, rau qhov lub teb chaws Suav hab lub teb chaws Amelikas no txuj kev lag luam yeej sib tw sib tw sib tw hab khib lav heev ces nws yuav tsum muaj ib qho ob qho ces lawv mus txuam yuag sub txhaj zoo xuas ko taw rau hab no los mas. Xwb kuv has li no no txuas ntxiv tawm tuaj mog has tas nyob rua nram raj lav California puab kuj Jerry Brown kws yog tus governor nyob rua huv lub xeev California tau lug mus xi rua ib rab kev li kev cai tshab has tas yog nyob rua huv xas txav tim plaub ntug los tub ceev xwm FBI tej ntawd ntes tau ib tug tuab neeg coj los mus tes txim nyob rua huv tsev loj cuj ntawd, ces tam sim no yuav muab rab kev li kev cai kws puab hu bond los yog cash coj mus tso tus tuab neeg tawm li kws 10%. Piv txwv has tas nws rooj plaub ntawd yog raug 20 phaav no ces yuav tsum tau muab li 2 phaav coj mus tso, 100 phaav no ces muab 10 phaav coj mus tso. Zag nuav ua li nuav mas tsis ncaj ncees rau cov tuab neeg txom nyem, rau qhov cov txom nyem los them se, cov nplua nuj los them se, cov nplua nuj txhad yuav tso tau tus nplua nuj lug nyob ywj pheej es mas ham plaub, tab sis cov txom nyem no ces cia li tsis muaj cai tso puab tus tuab neeg lug mus nyob ham plaub li. Ces rab kev li kev cai nuav tau dhau lawm, Jerry Brown hab li lug mus xi rab xam nyas ntawm nuav es tso cai rua huv xas txav tsim plaub ntug, yuav tso leej twg rov qaab lug tsev hab yuav muab khawb hlau rua leej twg, yuav coj rwb rua tus twg los yog xas ua tus txav txim. Tsis txhob muab kev li kev cai lug khoo has tas yog thaum twg koj muaj ib tug tuab neeg raug cuab raug ci raug ntes lawm no ces kuas yuav tsum npam npaum ub npaum nuav mas txhad li tawm tau lug moog vaj moog tsev, ces txhad li yuav has tau rooj plaub. Yog li ntawd no ces tam sim nuav lub xeev California thawj lub xeev kws tau hloov rab kev li kev cai ntawd. Ces tam sim nuav cov tuab neeg kws ua npam tej ntawd tej yuav poob nyab poob txaj, yuav poob kej poob num rua ho yuav tau ntshai mus nyob rua yus lub lav qab os. Nyob rua huv lav California puab kuj tsim tau rab kev li kev cai zoo kawg nkaus cov xas txav txim xwb. Ces yog has tas tus twg xas paub lawm has tas tus ntawd nws yuav tsiv lauj no ces xas kuj muab kaw ca tsis pub tawm lug li. Uas xas paub tas tus ntawd tso lug es muab khawb rua coj hab muab tswb rua coj es yuav tso lug es nws tsis tsiv ces xas kuj tso lug hab tsis qe zaub qe mov no los mas. Lug tseeb ces yog li ntawd hab tsis poob nyab ntau ntau no los mas es kom txug nub ces nws rov qaab tuaj mus has plaub tom xas, txug nub ces nws rov qaab tuaj has plaub, txug nub txav txim yog nws swb lawm ces kaw xwb no. Yog yeej lawm ces tso li no ces has li tsis poob nyab poob txaj. Ces California kuj yog tsim tau ib co kev li kev cai zoo li ntawd tawm tuaj moog, ces kab tas lwm lub lav los hnov qhov xwm txheej zoo li ntawd, ces lwm lub lav los yeej ua yuav ua tuab yam nkaus lawm hab ntag. Qhov xwm txheej ntawm no has tawm nyob rua ntawm teb chaws Thaib lawm na. Kuv muaj xwm txheej tsis tshaj ntau ces kuv coj kag peb mus rua teb chaws Thaib. Teb chaws Thaib ces ib qhov xwm txheej ntawm no ncha moo ua lug thoob plaws lub nplab teb ntawm no 181 tus tuab neeg tab lam tawg rog kws tuaj tom lub teb chaws Nyab Laj hab teb chaws rua ntawm lub teb chaws Khab Mees nkag rua huv lub teb chaws Thaib, ces cov tub ceev xwm nyob rua ntawm cov teb ntawd kuj tau lug moog muab cov tuab neeg ntawm nuav tsim txom hab ntes yuav muab ncaws tawm rov qab. Cov ntawm nuav no ces twb yog tau kev tso cai lug ntawm koom haum UN. Koom haum UN twb muab ntawv rua puab kom puab tsiv tuaj mus txug Thaib teb ces koom haum UN muaj feem xyuam yuav paab cov tuab neeg ntawd no los mas. Ces nyob rau tsaab kev li kev cai mas Thaib twb txhim txaj nyas nrug koom haum UN. Thaum twg yog koom cov ntawv li ntawd mas cov nom tswv los sis cov thab ham los cov tub ceev xwm yuav tsum tsis txhob tsim txom hab yuav tsum tsis txhob ntes puab, txhob muab puab xa rov qab, txhob ua phem rau cov tuab neeg ntawd no ces cov thab ham Thaib ntes tau 181 tug ntawd ces yuav muab xa rov qab. Tam sim no koom haum UN coj puab mus tso rau hauv lub xas nyob rau lub 8 hlis ntuj vas thib 29, 2018 ntawm nuav, mas koom haum UN kuj mus nyob rau hauv lub xas ntawd ces plaub ntug hab tas kom Thaib cov tub ceev xwm los yog Thaib yuav tsum tau lug moog. Leej paub Thaib tau nrug koom haum UN no lug mus xeem txaj nyas txuj kev kws cov tuab neeg tsiv tuaj moog es lub koom haum UN tau tso cai rau kom tus twg tus twg tsiv tuaj moog ntawd mas cov Thaib tsis txhob lug tsim txom, yuav tsum yuav hlub hab yuav tsum paab mas koom haum UN mam li cev tes lug mus paab hab lug mus saib puab cov teeb meem yog dlaab tsi. Kom Thaib yuav tsum lug fwm yaam kws Thaib ua no los mas, tsis txhob has tas puab xaav ua li cas los tau no na. Yog cov tuab neeg txawv lawm ces ua li cas los tau, yuav tsim li cas los tsim, yuav mos tus twg los mos, yuav ncaws los ncaws, yuav nyag khoom los nyag. Ua li ntawd no ces yog ib qho kws tam sim nuav koom haum UN tsis xaa kom lub teb chaws Thaib ua li ntawd. Cov tuab neeg ntawd yog cov tuab neeg Mas Tha Nkas na, nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Kuv tsis tau paub cov tuab neeg no zoo hab kuv mam li mus tshawb saib cov tuab neeg no rau ho hnav ris tsho zoo li cas, tsis tau pum cov tuab neeg no hlo li hab os. Yog ib co tuab neeg xyov puas yog Moob, Moob los yeej sawv ua kaj nrug cov no ua ke tuaj mus rau sab Thaib teb tuab yaj nkaus. Ces puab tas raug tsim txom vim yog txuj kev ntseeg los yog txuj kev puab yog tuab neeg txawv los tej ntawd na. Ces cov nuav ces puab kuj muaj feem xyuam tsis tawm tuaj mus lawm hab lauj. Nyob rau lub teb chaws Thaib tuab yaj nkaus kuj muaj cov xoo li ntawd nuav, muaj ib lub tsheb npas Lovan thauj 14 tug me tub me ntxhais cov me me aiv tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv ces tuaj nyob rau ntawm Xias Rais, tuaj mus rau ntawm Xias Rais, Xias Mais, Xias Rais Road ntawd na. Ces lub U-turn los li cas ces tej mus sib nrau nrug ib lub tsheb luj rau, lub rau lub lug uas nws tau kuaj rau ntawd ces tus yawm tsaam lub tsheb bus los lub van, school van ntawd los kuj tau raug mob coj mus pw rau toj tsev kub mob hab coob tug me nyuam los kuj tau raug mob huv tuab yaj nkaus. Ces tam sim nuav tej tub ceev xwm los kuj tsis tau tau muab ticket rau tus yawm bus driver los yog van driver es xa cov tub ntxhais ntawd mus kawm ntawv. Puab tseem yuav tau lwm saib tus twg yog tus txhum hab yog vim li cas. Es tom qaab kws nws zoo mob zoo nkeeg lug lawm no ces puab le mam tau lwm. Ces tam sim nuav puab tseem coj tus tuab neeg tsaav tsheb ntawm nuav coj mus khuv mob lawm. Mas nyob rau lub teb chaws Thaib ntawd ces kawg tej zag nws muab nyiaj txag xab hab xwb los kuj tau. Tsis ua li ntawd ces yeej yuav yog has tas saib yuav ua li cas xwb lawm. Txhob yuav ris txuj kev kws txhob raug ticket, txhob raug kaw yom. Lub xov xwm has tawm nyob rau lub teb chaws Phab Mab na, RFA kuj has tawm li no has tas koom haum UN ntawm lub teb chaws Phab Mab mas yeej naj puas qees has tas yuav tsum tau xa rau tus thawj coj kws yog rau tus nais thab ham coj tuaj mus teem txim rau qhov puab tau xa thab ham mus hlawv tsev mus ua phem ua kas mos tua tuab neeg yaam kws txhum txuj kev li kev cai nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab. Tab sis tom qab ntawd ces lub teb chaws Suav, lub teb chaws Russia nyob rau tim koom haum UN New York tim ntawd ces ob tug kuj txhawb nqa Aung San Suu Kyi puab cov tuab neeg ntawd. Tom qab ntawd ces Aung San Suu Kyi has tas puab cov thawj coj los kuj tsis tau tau ua txhum dlaab tsi hlo li hab, tab sis nyob rau huv paab pawg tuab neeg kws saib kev ncaj ncees huv koom haum UN has tas Aung San Suu Kyi mas tsim nyog la tawm nws tus nom kawg nkaus li lawm. Nws yog ib tug tau Nobel Prize Hab nws yog ib tug kws nyob nruab nrab hab nyob ncaj ncees, hab nws yog ib tug thawj coj, tab sis nws tseem los mus txhawb nqa txuj kev tua tuab neeg es txhawb nqa cov nom cov tswv nyob rau lub teb chaws Phab Mab hab. Tab sis yog li cas nws tsuas tsis los mus txawm cov teeb meem nyob ntshav qhov tus hab nws tsis los mus txhawb nqa, tsim nyog nws yuav tsum las tawm nws lub rooj na, kuj has nyav kawg nkaus rau pum Aung San Suu Kyi hab os. Ces mam li tau lwm saib Aung San Suu Kyi rau qhov yuav tib li cas tawm tuaj na. Aung San Suu Kyi no yog ib tug กระทรวงการต่างประเทศ tab sis nws ua nom ib yam li yog tus president txhua txhua tus mloog nws lus xwb os. Ces tam sim no koom haum UN kuj tsis txaus sab rau qhov nws yog ib tug kws tub yog nyob rau txuj kev ncaj ncees, has rau txuj kev ncaj ncees xwb, tab sis tom qab nuav lug ua nom no rau ho coj txawv lawm ces kuj xaav kom nws tawm ntawm nws lub rooj, ces tsim nyog nws yuav lug mus ua nom hlo li lawm. Mej cov caum kuv nag hmo es nyob rau hnub Wednesday lub pag tshej tauv kws puab tau cov tshej coj lug mus ua laj ua teb ntawd tau tawg, ces tam sim no yog cov tuab neeg tsis muaj vaj muaj tsev nyob na, ces yog 12,600 tawm tus tuab neeg na. Coob leej ntau tug kuj tau ntshai mus nyob rau ntawm tej vaj lug, rau qhov nyob rau lub teb chaws Phab Mab mas vaj lwm vaj, vaj lwm vaj xwb os. Ces nyob lub zog kws hu ua Npas Kaus na, lub zog ntawd mas yeej dlig nyab tag quas nteeg li lawm no. Hab nyob rau lub zog Khi Ying los dlig mas nyab ntau kawg nkaus li, ces 12,600 tawm tus tuab neeg tam sim no tsis muaj vaj muaj tsev. Muaj coob leej ntau tus kuj tau nceb ntoob, nce sau rub tsev, tab sis qhov txuj xwm kuj tsis tau qha has tas puas muaj txuj kev pluj kev tuag tsaab tsis hlo li. Tom qab naj lug hlub dlhau lawm ces tau tawg, ces thiaj li muaj cov xwm txheej zoo li ntawd tshwm sim. Tam sim no cov tuab neeg 12,600 tawm tus nuav tau muab faib coj mus nyob li 30 lub camp, ua 30 thaj chaw nyob, ces ib txha thiaj li tau mus nyob tau vaj no mas, ces tag nrho yog 14,000 tsev tuab neeg na, 14,000 qhov khua tag nrho cov tuab neeg raug tshej nyab nyob rau zag ntawm no, li cas los yeej muaj ruj muaj tuag hab xwb os. 60,000 tus ces tag nrho ntawd nyob rau thaj chaw ntawd ces cov zej cov zog nyob rau thaj chaw ntawd ces yog muaj 60,000 tus tuab neeg nyob ua ke ntawd, tab sis ib txha ces kuj nyob rau theem sab lawm ces nyob theem qe no ces yog 12,600 tau raug tshej nyab, tag nrho ces yog 60,000 tus tuab neeg nyob puag ncig ntawm thaj chaw ntawd, tab sis cov pem sij ces txhaj npaum li ntawd xwb os. Ces txuj kev pem sij nyob rau ntawm lub teb chaws Phab Mab ces yog mej cov caum kuv ces kuv muab update qhov nag hmo hab xwb os. Zaj no kuv coj peb mus noog cov xov xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces cov xov xwm has tawm nyob rau RFA tawm tuaj moog lawm has tas nyob rau hauv cov tsev kawm ntawv nyob rau sab qab teb ntau ntau lub thoob plaws ntawm lub teb chaws Los Tsuas hov no ces ntshe tag tag ces lub cuaj hlis ntuj vas thib 3 ntawm nuav xwb ces tsev kawm ntawv twb yog qheb rau tej me tub me ntxhais tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, tab sis xyoo nuav kag ntshe yuav qheb tsis tau, ntshe tseem yuav qeeb qeeb, tej zaum tseem yuav qeeb tsis puas hlis hab los kuj muaj 100 tawm lub tsev kawm ntawv mas ntshe yuav tsis qheb thaam sij hawm vim has tas thiaj tau muab nyab yog tsev kawm ntawv ntau ntau npaum li ntawd, thiab cov tsev kawm ntawv ntawd kuj tej ntawd kws tau kawm ntawd los kuj tau ntub nag tag, pwab tag, ces puas tag, tej rooj tej tog tej tsev kawm ntawv ntawd thiaj nyab tag huv tub quas si. Ua ntej kws yuav tau rov qab kawm yuav tsum tau muaj ntaub ntawv, yuav tsum tau muaj rooj muaj tog, rov qab muaj tsev li qub mas thiaj yuav tau kawm. Tam sim no 100 tawm thaj chaw nyob rau lub กระทรวงศึกษา ntawd mam li yuav luag muag paab cuam hab yuav ua saib yuav tau qheb rua cov tub ntxhais rov qab tuaj kawm ntawv ntawd sai li sai tau, yuav siv sij hawm me ntsis no los mas yog li ntawd ces has li yuav tsum noj caij noj nyoog li ntawd ntxiv os. Cov me nyuam dev kam phab kws nyob rau nraag qaab teb ntawm lub dam Xias Pias Xes Nam Noib ntawm moos Xab Nam Xais ntawd no ces kwv lam ntshe yuav muaj 300 tus me nyuam ntsoj ntsuag nyob rau lub caij nyoog kws tsheb lus nyab ntawd puab nam puab txiv tau tuag lawm. Puab tas nyav tuag li 90, tag nrho yog 100 tawm leej xwb, yog li cas cov me nyuam yaus kws ua ntev kam phab ntawd rau qhov yus coob ua luaj li muaj 300 tus ntawd no ces tam sim nuav puab tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv, tsis muaj nam tsis muaj txiv, yuav ua li cas xav thov kuas nus tswv yuav tsum tau paab cuam, muab yuav ntaub yuav ntawv yuav ris tsho rau puab hnav hab yuav tsum xaub, yuav tsum pub huam ua phab rau puab nyob puab kawm sub puab lub neej xav yuav tsis txom nyem. Moog txug ncuav thaum kws puab moog rau maj vib thaj nyas lais tej ntawd no, puab hu maj vib thaj nyas lais no ces peb teb chaws no tias college xwb os. Ces rov tag ces nus tswv yuav tsum tau provide rau tsev nyaj txag kws mus siv los yuav ntaub yuav ntawv, los yuav ris tsho, los yog qhov chaw noj qhov chaw haus, los mus nyob rau tom hoos hias tej ntawd los nus tswv yuav tau kws mus paab cuam rau cov me nyuam ntsuag nam txiv tau tuag tag ntawd lawm. Tab sis yeej tsis tau muaj ib tug nus tswv los yog ib tug cob khees los mus rau huv phav qab lav yeej tsis tau tau xab nawm los yog has tawm tuaj mus has tas puab yuav paab cuam, tab sis nyob rau ntawm local moos Xab Nam Xais ntawd has tas li cas los ntawm local ntawd puab yuav paab, lawv puab paab tau sub cov me nyuam ntawd txhais lawv muaj lub chaw kawm mus rau yav tom ntej no los mas. Ces tam sim nuav cov ntawm moos Xab Nam Xais ntawd los kuj tshuav ib qho teeb meem hab tseem phav phav tus me nyuam yaus kuj yeej qhaj vitamin no mas, tsis muaj vitamin txaus nyob rau lub caij lub nyoog tam sim nuav mas xav tau tej khoom noj khoom haus kws muaj vitamin los yog muaj kua tshuaj zoo coj los yug rau me tub me nyuam. Cov nuav mas yog tu ncua zaub mov noj na. Ces cov nuav mas tseem tu ncua, cov kws tu ntev heev lug lawm es tsis muaj vitamin tsis muaj zaub mov noj kag no ces yog 230 leej no ntawm 1000 tus ntawd. Tam sim nuav cov nuav tseem yog ib co kws txhawj xeeb kawg nkaus nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas hab. Tam mas saib saib, tej dlej num nuav yuav tsis tau tag yooj yim na. Xov xwm kws has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rau huv Switzerland, cov tub neeg txawv teb chaws txawm tuaj ib paab ib pawg tuaj soj ntsuam txuj kev pem sij nyob rau ntawm lub ntees Xes Nam Noib Xiam Pias ntawd. Yog li cas nws txhaj tawg, yog vim dlaab tsi, yog vim lub tuav txhaab los, los yog vim nag lug hlub, los yog vim dlaab tsi no mas tam sim nuav ib co tuab neeg muaj txuj ci tuaj ntawm lub teb chaws Switzerland ntawd tau tuaj mus soj ntsuam, puab kuj muab caij nyoog rau cov ntawm nuav ntev li ntev tau. Tom qaab has tas cov tuab neeg nuav los mus soj ntsuam tau paub tseeb meej lawm has tas yog leej yog vim li cas es nws txhaj tawg ntawd no ces puab mam muab tej khoj mus ntawd rua yawg Thaj Npun Thoo Kib Mab Nis coj lug mus has live nyob rua huv TV rua suav qhov chaw saib no na. Yog tab sis yuav yog tog paab pawg tuab neeg ntawm nuav lug mus muab tau tag nrho txhua yam txhua tsaav tso ua ke rua mas yawg Thaj Npun Thoo Kib Mab Nis ntawd mam li lug mus has lawv laj tom qab ntawd. Li cas los cov xov xwm ntawm nuav yuav tsum tshwm mus rau yav tom ntej. Xov xwm kws has tawm nyob rau RFA tawm li nuav ntxiv tuaj moog has tas nyob rau ntawm kheem Xalavas, ntawm kheem Xalavas ntawd mas yeej tsis muaj xib fwb kham ntawv coob txaus hlo li. Tu ncua kawg nkaus xyoo nuav cov kuas taj xaa tuaj moog rua huv lub teb chaws, huv lub kheem Xalavas ntawd, yog tau li 170 leej xwb. 170 leej ces muab faib moog rua ntawm txhua txhua lub kheem ces ib lub kheem ntawd nyav tau 11 tus xib fwb kham ntawv ntxiv rua ntawm ib lub moos. Mas cov tsev kawm ntawv nyob rua huv Xalavas ntawd xaav tau cov xib fwb kham ntawv kawg li. Tam sim nuav cov volunteer coob heev, nyob xws piv txwv tas ib lub tsev kawm ntawv twg nws muaj Cov volunteer es lawv mus paab khav ntawv nyob huv Xas Las Vas no 400 tawm tus tuaj mus volunteer, tab sis cov no nus tswv pheej tsis tau suav has tas puab yog xib fwb kha ntawv. Ces puab tuaj kha ntawv kha dlawb kha dlo xwb, ces puab pheej mus coj tej me tub me ntxhais mus ua qhev ua laj, hlais zaub nyuj zaub neeg rau puab ces puab tsuas siv li ntawd hab. Puab lug kha ntawv tom tsev es noj cov nyuag nyaj kws nam txiv tau ncav kom tej xib fwb kha ntawv ntawd kha ntxiv kom puab tus me nyuam keej xwb. Ces 400 tug mas yog cov volunteer xwb. Ces tag tag no ces thoob pib plag ntawm lub teb, lub kheem Xas Las Vas ntawd mas yuav tsum yog tau 1066 tug xib fwb kha ntawv mas tub tsis txhij tsis txhua. Cov xib fwb kha ntawv Askiv ntawd no ces yog muaj 20 feem pua nyob rau huv kheem Xas Las Vas. Lwm yam visa no ces yog muaj 30 xwb. Yog yuav ua lawv li lub kab xuas xwm xam hav no ces yuav tsum yog muaj cov xib fwb ntawd ntu ntoob, tsis yog cov kha yam twg nws yuav tsum muaj txaus txaus rau yam ntawd mas txhais yuav paab tau cov tub ntxhais kawm ntawv nyob rau huv kheem Xas Las Vas. Thoob pib plag ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd yuav kom muaj xib fwb kha ntawv txhij txhua yuav 19,000 tug, xib fwb kha ntawv 19,000 tawm tug mas txhais yuav txaus txaus hab yuav ntxaws ntxawm txhua txhua thoob pib plag ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Tam sim no mas yeej tseem yog tus ncaab tus ncuav kawg li no na, ces yuav tsis tau lawv li lub sab xav no los mas. Xov xwm tseem has txuas ntxiv li ntawm nuav nyob rua huv qhov xov xwm mej caum kuv nag hmo, lub hmo ntawd no ces tub yeej has ua ntu quas zus, tus noj quas puj kws tau raug lug mus saib ib cov kis las nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas yog nom puj hu ua Phib Thab Kas Npus Kuaj ntawm nuav, tom qaab kws puab muab nws npees 90 nub es tsis pub nws mus rua tom cov nam kis las, es nws tso rua huv Facebook ntawm nws lub xov tooj es nws thaij txuj kev nkaag mus rua huv xab nam kis las hov es muaj cov qhov ntau ntau heev ntawd no ces tuab neeg kuj tau lug, nws kuj tau txav txim sab has tas nws las tawm no, nws las tawm ces tsim nyog nws yuav lug mus ua tej riaj tej num ntawd lawm hab nws yuav tsis moog rua tod hab nws yuav tsis siv lub sij hawm poob lub sij hawm moog le ntawd los le. Tom qaab nws tau las tawm lawm no ces kuj muaj coob leej ntau tug kuj has tas tab tas num tswv rau txim rua nwg nyav dlhau lawm, nws kuj tsis tau tau has phem hab. Tej ntawd yog num tswv le thiaj num yuav tsum tau tuaj khu lawm tas hab lauj. Kev tub tsis zoo tag, nws tub yog has qhov tseeb xwb, nws tub tsis tau dlaag dlaab tsi hlo le. Hab tsim nyog kws puab yuav tsum tau hu nws moog es muab nws twam xwb, es kuj tag lawm es tsis yuav npees yuav has ub has nuav le ntawm nuav tawm tuaj. Nrog nov xwb nws tsis yog xuv xwm nuav tub tawm tuaj mus huab lais lawm, puab ca le npees nws le, puab ca le txwv nws, puab ca muab nws rau txim 90 nub tsis pub ua dlaab tsi hlo le. No ces nws kuj paub has tas ua le nuav ntshe nws yuav nyob tau tsis ntev, thiab nws kuj tau las tawm lawm, nws tsis kam ua tus thawj coj ntawm cov kis las ntawd lawm no, ntawm kab xuas kis las ntawd. Nws has tas tej nuav tsis xaav poob sij hawm, tsis xaav xiam lub sij hawm rau ntawd, yuav muab lub sij hawm coj los nrhav noj nrhav haus hab no los mas. Nws has nws yuav tsis moog ntxiv le lawm hab nws has tas tsim nyog tub tsis muaj ib tug num tswv yuav lug mus has nws ib lus, has twam nws ib lus los has tas qhov twg tsim nyog tsis tsim nyog lawm hab no mas tej yaam zoo le nuav ca le nyob nyob muaj tej xwm txheej zoo le nuav tshwm sim. Ces tam sim nuav nws kuj tau lab tawm nws tej num lawm os. Ces qhov txuas qhov kws mej caum kuv nag hmo lauj, tej ntawd hnub hmo tej ntawd, ces lub qhov xov xwm hnub nuav ces muaj le ntawm nuav xwb. Es kuv nyuaj foom ntawm nuav yuav nyob koom mej sawv daws hab tso lub sij hawm rua tus Tswv Suab koj tuaj lawm no ces mam le sib ntsib dlua na. Xov xwm ces tsuas muaj le nuav xwb os.